Sagra sé sin sé sikhir sokki besi opa sagdunam pidé. Yauwa. Ísí sém sin airopa tílík lanam hubidangén katokuma bo. Aropa sin siddin podo so okolo ísíngko panggalígén. Ai ménam bí télé school gídídubo pamalang. No apin démé asalík to gopun. Méllong Roisomoti kolok narkamalang. Kabammong kolok lodi sém narla dugen. Nowai mata gída sutopan mujinga. Aru na minna. Lodi sé ami kolok kam nara duyen. Sé podo sokki na iduna. Ngosin okolo pasin gílen gala ama bidu mala. Supak hajirangko gerpasin. Édé hajira mélíkné tani kíré mélík luma. Kanggam lamang émna. Ha sikul so bulu amé gílen dangne. Sé podo sé taniyém mokedan pém nai dupe. Longodokkom longodé maninsul donokul ngolu sipo danyepe. Singko kama, kíko kama, yumodok yumnané badu basor kosin kama ngolu sipo danyepe. Aru minna. Sé podo sé aro ngolu mokeru pon nama dupe. Kapíyén. Sé dugun din sé ayo kam napa ngo kumdakbo. Ommang kosin badu gasor ko yen relik bilama. Sé maim ké aro koli kírda ukumara so podong onamom po emilo. Kam ngoluk gasor bom namom kít puyéné. Télé degalan né baido buluk koi amme gaikai né gadom bom gela sikir dupe. Sé dugun din sé ayo kam napa médakbo. Ngolu opan kírém kangkun andak sé dugun din sé. Ngo tollu pa bukka usu jer param ko dunga emdak. Tolopa ngo gígela tatpong kapé. Sé doum so jermo eson jermo mason. No minna dupo tobo. Élo ari galam no kajok anna. Ta mujinga no domuk gupongka. So domum so ísingko jermo luyela. O baido. Darobe maraso nai. Sé podo sokki, Isora, kap darobiyéné. Ngolumin upai kamala. Okolok kam mata kata sula, ngolumin darob gela, sikhir sikhir pé gígol dun. Baido bu yublai dungaso nai. O baido. Darob mara de. Ya, Gonse bui, okko kapitan Gonse ya? Baido nga, nokgíng ko soprin gítungan. Nokko ísí jerpanam ko dung émna, ísí dém jerbi gela ngokko donam kama bidung. Sé podo sokki okolo pasin gílen gala ma bidung. Dokwang olop longko gítungai. Podo dokki sé kosin hajirangém sin lama bidu je. Édémpila ísí dém jergela ambín ko bilabo pana. Ma jerpun ammana. Ambi gela sé podo so jerra lama laigelang. Ma baido atisin ma, supak jerrala mamulo, émpé doiru yeku. Doiye mulo émpé oriyeku, onno jonga jonga ngal parrai baido. Ngo jera bom dan pabo. Ta Gonse ya jerto mo. Nok osubida dém kala jermu pabo. Sala, ísí dém jertonam gorom kang de. Krishna. A few moments. Odokké guys, sé video sém shoot dan gela ngolu anné dokwa pé gílento, dokwa kana pé gílen na bím jacket rebo kau gídung, sé jacket sém redung bím kato. Odokké kahini data ajjok agom ko pinno ko luluk popé, jihetuke sé podot otul duye mulo mane silokom silo yampokom yampo, rel dona kírokkom aipo osubida rang na, édémpila sé video sém share to sé kosin mani ma soyok, odokké aina comment ko bilang jate sémpin osubida lenna pak sé video sém ngoito bona, karon ngolugar késin supak amam jigla matak kintu lolugla, ormola. अरे कहना क्या चाहते हो? Mola ama bidu je, donit kamalai. Odokké ísíng ísíng kama bigedung mane adik pain. Longkok gingkumo sunamo roma beto. Édémpila sé video sém ito. Odokké sé okolo ratak je édém sin tatpok ba. দোকানটো কোন জেগাত আছে আপুনি কওকচোন। ঢকুৱাখনা চাৰিআলি, শান্তি গগৈ মাৰ্কেট, গাঁৱলীয়া বেংকৰ তলত। গাঁৱলীয়া বেংকৰ তলত ন? Odokké guys, sémpana, sé dukan sop gílang, odokké মোৰ নামটো ক'লে মানে কি দুপইচা হ'লেতো কম হ'ব ন? অ, কমাই দিম। সেইটো কওক। অ, এখেতৰ নাম ক'লে, এখেতৰ চেনেলৰ হেৰি ক'লে মই দুপইচা হ'লেও কিবা এটা discount, extra discount দি দিম। Extra discount. Édé bona, guys, odokké sé kato, Gaonlia Bank sé keik sé dung, odokké ngok amin ko Dolung Ayang channel dokké gídung ami amal dupoisa odokké kom pé paipe. Odokké sé Dhakuakhana sop gíla mane bím jacket rebo kap gídak do. Eikedin aipe Lamting sobo na. First time ríksu dung. Appíngé kangkinnam, appíng kayanam, amin dém lubisu kuto. Actually, ngo Dinesh Kaman. Okay, brother mé ngo kangkin mangai kintu bím kangkin dung. Junior Dinesh Kaman mane ekdom bím appíngé kangkin dak, odokké bí hero pé nika bom batka bonai. Odokké bí supak kolok gíra jol kuto. Lamte Majuli so, brother mé ríksudung ngo gídak Majuli bopé, ngoluk Mébom Sunam Bíro cinema dém léngkan gol gídungai, odung just ajjoko market ko ipo pomna gígol dudo brother mé ríksudung. Gol gípa sula, lodi sém tínam donam odém banggola, yumma poti tíngur sugel gíadakku. Okko ka biga bala ko, rokom rokom pé. Asit luka bala, mabuk subanam ba. Sabbe. Rokom rokom pé ako ulta pulta man go sadu. Amír do okko soyon, buti asari e soyon. Mégabé soyon kinma dei, mittu brek dumin kaibo. Lai morut morut la, ha tíngulké jat sé bík tíjon bal magjer bui among agerém gerap tokubo. Oko among agerém gerap nama. Hep, kukur. Dege tayam doru amul no domun na. Sé domun mayengo. Sé ngoluk tato ayo arjina amo sé, sé kai lapak la done. Oko miyadi pota, oko kajana. Bé magje bulu, nengasin gende keriba, iyeru peya. Séga tayam doru amulo, sé domun pan ne peya. Kukur. কথা ক'ব আহিছে। Asidém biya miya mulo. Nokkokki ai, nokkokki tani birob lama bon. Sé dolu sok tani appu Setia market ong ríksuda. Online e, online e, amuga basuga émna ingabam tobo, noggong, lodok kobo tínam donam dém sabda. Tat kukur. Tíma naman kapian. Tura dudak so, tuluk panama, doluk panama. Sé tato ayok, arjisa mamo sé, sékai lapak larang ne. Ngolu Bangladeshi mada. Odok kudiko odi dorala, miyadi ya. Khajana rosit mogope. Dorkar ma. Asop duto. Guys, supak sé ngoluk dukpíng ye kubong ukum dopé, odokké sé screen so kainam jitu Onin Online sé dukan so appíng ager gerra dung, mane appíng ager dém gerra dubo na, karon online ager dém gerra dung bí, odokké miyadi pota ipé, prothom pé caste certificate dém bonai po pada, odokké sé video sém kadak dokké appíng Mising régama sé ager sém gerpé nam, karon ngoluk tato ayo barji bidak gomsin, ngoluk dungko beti dém sin miyadi pota bimílo aru baidak, odokké sékai sékai médak kintu dei, ki buli koi, town area dok amo dok pango miyadi pota biye, miyadi pota mílo odo mane ki buli koi, dam pé kola émna méla idak na, kintu édémpé nohoi, ngoluk dungko beti sém sin appíng surokkito hobo lage émna ngo sé video sé mito. Pin dé bojar godung pass na. Pass na. Language sin dung. Eitu édémpin, kapila édémpin porikka pati du song édé agom kébang min kinda. Sorkar lo Mising language teacher émna post to kama. Sir, notun sikkaniti bolobot mílo na, 4.12 na. Sikkaniti dé okkon. Édém sin tu bujibo lagi da. Sir, ngolu notun sikkaniti 4.12 do bahai kok system nam koin pata kana 12 11. System ada. Édé to homoi lage. Ao bí Mising akor poraine master pé iye émda kamalang. Édíliye na wa. Wa, lula kom pai bon, agom so keli meli dung. De ngoluk ajon arum appíng ayam mal lungan. বোবা কটা সিদ্ধি নহয়, বাটত আছে কণা বিধি। Zubeen ké gan monam dé arung.